estado viendo bíblicamente cómo funciona We have been looking biblically how it functions, la autoridad que tenemos en Cristo. the authority that we have in Christ. Todos tenemos autoridad en Cristo. We all have authority in Christ. Cuando el Espíritu Santo viene y toma lugar en nosotros, When the Holy Spirit comes and puts and is within us, nos llena de autoridad. He fills us with authority, Y esa autoridad funciona permitiéndonos hacer lo que no podíamos hacer. and that authority works, allowing us to do what we weren't able to do. Porque antes estábamos muertos. Because before we were dead, Ahorita por su Espíritu estamos vivos. and now because of His Spirit we are alive. Por su sangre perdonados By His blood we are forgiven, y por su Espíritu vivificado. and by His Spirit we are benefited. Y estamos viendo a qué apunta esa autoridad que tenemos en Cristo. And we are looking where that authority points to. No hay ninguna forma de descubrir esto There's no other form to discover this si no nos medimos con la palabra de Dios. if we don't measure ourselves with the Word of God. Si no nos medimos con la revelación de la palabra que tenemos en Jesús. If we don't measure ourselves with the revelation that we see ourselves in Christ. Y le invito hoy And I invite you today a que vayamos a una de las invitaciones más hermosas que nuestro Señor Jesús nos dice, for us to go to one of the most beautiful invitations that the Lord Jesus gives us, la cual revela mucho de esa autoridad interna que usted y yo tenemos, which reveals a lot in what that internal authority that we have, para poder tener esa vida abundante que dice la palabra que usted y yo tenemos. to have that life in abundance that the Word says that we should have. Vamos juntos a Mateo 11, los capítulos 28 y 30, al 30. Let's go to Matthew 11, verses 28 to 30. Le invito a que usted cuando esté en su casa lea todo el pasaje. I invite you at your home to read it all. Mateo 11, Matthew 11, 28 al 30. Dice así: 28 to 30, and it says, Venid a mí, todos los que estéis trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y hallaréis descanso para vuestras almas. Porque mi yugo es fácil y ligera mi... En este pasaje se nos resume la vida cristiana. in this passage it resumes the Christian life. Y si lo analizamos, And if we analyze it, será de gran ayuda al compararlo con nuestra vida diaria como hijos de Dios. it is great help to compare it to our daily lives as children of God. Y también nos puede ayudar And as well, it can help para determinar las cosas que necesitamos entender de nosotros mismos. to determine the things that we need to understand of ourselves. ¿Cómo así entender? How to understand. Le pregunto, I ask you, ¿cuántos saben de verdad how many of you know truthfully que Dios nos ha estado hablando y enseñando a través de formas muy especiales? that God has been speaking to us and teaching us in very special ways? ¿Cuántos pueden sentir que Dios les ha hablado en este tiempo? How many of you can feel that God has been speaking to you during this time? ¿Cuántos han sentido la voz del Señor a través de el estudio y la palabra? How many of you have been able to hear the voice of God through this study and the Word? ¿Ha sentido que Dios le habla en este tiempo? Have you felt that God has been speaking to you during this time? Bueno, pues cuando Dios nos habla, Well, when God speaks to us, yo debo medirme con eso que Él está hablando. I should measure myself in that which He is speaking of, Pero en sincera oración con esa palabra que Él dio. but in sincerity prayer in that Word He has given. Es la única forma de entender lo que yo necesito. It's the only way to understand what I need, Y así poderle dar paso a la obra del Espíritu Santo en mi vida. and that way to allow the work of the Holy Spirit to be in my life. Si no, voy a vivir un cristianismo cíclico. If not, then I will live a Christianity that is cycle. Es decir, salgo de un ciclo y entro en otro. Salgo It's- de un ciclo y entro en otro. It's to say I go in from one cycle to another to another. ¿Por qué? Why? ¿Porque soy terco? Because I am slow? Sencillamente la palabra dice, el Señor nos compara como sus ovejas. The Word says that the Lord compares us to His sheep. Vivimos en ciclos porque así es nuestro pensamiento. We live in cycles because that's how our thought works. Mire, al ser limitados, Look, to be limited, al no conocer todas las cosas, to not know all things, siempre volvemos de alguna u otra forma
al mismo error. We always, in a way, go back to the same error. O en ocasiones hasta lo transformamos en otro error. Or on occasions, we transform it to another error. Somos ovejas. We are sheep. Mírele la cara de oveja que tiene su vecino al lado. Look at the Mírelo. face of the sheep of the person next to you. O tiene cara de carnero, ya viejo, Or do they resabiado. look, or do they look like the face of a ram, all old? Mírelo bien, ¿será oveja o será carnero? Look at their face. Are they sheep or are they ram? Mire, por la gracia del Señor, todos somos ovejas, Look, by the grace of God, we are all sheep, pero hemos sido carneros, but we have all been rams, que nos enredamos con nuestros cuernos. that we get stuck within our own horns. Somos ovejas. We are sheep. Por eso vivimos en ciclos. That's why we live in cycles. Pero en cambio, aquel que facilita la obra del Espíritu Santo en él, But the one who facilitates the work of the Holy Spirit in them, al rendirse sinceramente a lo que Dios está hablando, to render themselves truthfully in what God is speaking to them, en oración, in prayer, sin poner excusas, without putting any excuse, ese se empieza a medir con esa palabra. they start to measure themselves with that word. Y ese es el que recibe fuerzas para caminar de gloria en gloria. And that is the one who receives strength to go from glory to glory. Va en línea recta a lo que Dios está hablando. They go in a straight line in what God is speaking. Abandona sus desiertos. They abandon their deserts. No se limita por lo que piensa o por lo que ve, They do not limit themselves by what they think or what they see, sino que permite que su pensamiento sea transformado y enriquecido por el Espíritu Santo. but they allow their thoughts to be transformed and enriched by the thoughts of God. En Mateo 11, en este capítulo, en este pasaje que leímos, In Matthew 11, in this passage that we read, nuestro Señor nos da un resumen de todo lo esencial en la vida cristiana. the Lord gives us a summary of what is essential in the Christian life. En muchos otros pasajes encontramos estos mismos resúmenes que Jesús da. In many other passages, we look at this summary that Jesus has given. Por ejemplo, en Juan 14:20, For example, in John 14:20, Jesús resume la vida cristiana en dos frases. Jesus summarizes the Christian life in two passages. Escúchelo tan sencillo. Listen, very simple. Vosotros en mí y yo en vosotros. I and you and me. Esa es la vida cristiana. That is the Christian life. Todo está allí. Everything is there. Y en este pasaje también está resumido. And in this passage, it's also summarized. Veamos lo que Jesús nos dice de la vida cristiana, Let's look at what Jesus says about the Christian life, de nuestra vida. of our life. Diga a la persona que está al lado, van a hablar de tu vida. Tell the person next to you, they're going to talk about your life. La vida cristiana, The Christian life, Jesús dice que se divide en dos etapas. Jesus says it's divided in two stages. Hay una etapa o un acto inicial por el cual la vida comienza en nosotros. There's an initial stage that life begins within us. Este acto nos conduce a una acción continua. This act conducts us in a continuous way. Estos dos actos son obligatorios para vivir una vida cristiana plena. These two acts are mandatory to live a plentiful Christian life. Sin estos dos actos es imposible vivir una vida cristiana plena. Without these two stages, we are not able to live that plentiful life. No hay sentido. There's no sentiment. Es algo como lo que sucede para llegar al matrimonio. It's like something that occurs in order to get to marriage. Y nosotros estamos siendo preparados para el matrimonio. And we are being prepared for marriage. Pero todo lo que sucede en el matrimonio siempre tuvo una primera vez. But everything that had a marriage, they always had the first thing. El día en que conoció a esa persona The day that they met that person, y comenzaron de alguna forma, la vez que usted encontró a Arlette empezó a hacerle cambio de luces, ¿sí o no? the day that you saw that he saw Arlette, he started changing his ways. O usted la vio de una y ya casémonos y dieron la vuelta y tenían hijos, no. Or did you just see her at once and you turned around and you had kids? Hubo un primer momento, There is a first moment, una primera sensación. a first sensation. Y de allí avanzó a otra etapa. And there it advanced to a new stage Y se permitió otra etapa. and another stage. Y esas etapas continuaron. And those stages were continuous. Y deben continuar si es que usted desea tener un matrimonio estable. And they should continue if you want to have a stable marriage. Si se frena la secuencia, If there's a break,
Se frena el disfrute de la relación. You are in a break of enjoying that relationship. De igual forma, es la maravillosa vida de la fe, And in the same way is the marvelous life of our faith, la vida con Cristo. the life with Christ. Ahora, en la invitación que nos hace Jesús, Now, in the invitation that Jesus makes for us, vemos que hay un doble uso de la palabra descanso. we see that there's a double usage of the word rest. Diga descanso. Say rest. En el versículo 28 y en el versículo 29 se repite la palabra. In verse 28 and 29, it repeats the word. Recordemos, venid a mí todos los que estén cansados y trabajados y yo os haré descansar. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí que soy manso y humilde de corazón y hallaréis descanso para vuestras almas. Primero, First, hay un descanso que se nos da. there is a rest that is given to us. Este descanso se nos imparte. This rest is imparted to us. Y hay otro descanso que se encuentra. And there's another rest that is found. Es un descanso que se descubre. It is a rest that is discovered. No es el mismo descanso que está hablando aquí. It's not the same rest that is being spoken of here. No es la misma experiencia. It's not the same experience. ¿Por qué? Why? Porque el procedimiento para tomarlo es diferente. Because the process in order to take it is different. Veamos el primero. Let's look at the first one. Dice, venid a mí, vengan. It says, "Come to me." Eso es todo. That's all. Y yo les daré descanso. And I will give you rest. Y el segundo depende de una actividad muy distinta a la primera. And the second one, it is about an activity that is very different from the first. Dice, tomen mi yugo sobre ustedes. And it says, "Take my yoke over you." Recordemos cuál es el yugo que habla Jesús. Let's remember the yoke which Jesus is speaking of. Una viga de madera pesada que une a dos bueyes. A wooden beam that is being carried by two oxen. Uno que es adulto y experimentado One that is an adult and is mature, y otro que es joven y sin experiencia. and one that is young without any experience. Estos dos forman una yunta. These two form a yoke. Y así es esta invitación. And it's the same way this invitation. Es una invitación a la colaboración y a la dirección, It is an invitation of collaborating in a direction donde el uno dirige y el otro sigue. where one directs and the other follows. Significa sumisión al control. It signifies submission to control. Y este no es solamente el secreto de ello, And this is not just the secret of it, es sabiduría para la vida. it's wisdom for life. Mire, la vida cristiana se puede resumir en simples frases. The Christian life can be summarized in simple phrases. Un acto que implica recibir An act that implicates to receive, y un control que te lleva a descubrir. and in a control that leads you to discovering. Se lo repito. I repeat, Un acto que implica recibir an act that implicates to receive, y un control que te lleva a descubrir. and an act that takes you to discover. Ese es el avanzar más glorioso que alguien puede vivir. That is the most glorious advancement that someone can live. Y solo hasta que ese alguien lo experimenta, And until you're able to experiment it, se da cuenta del verdadero significado de la libertad y de la autoridad. you will notice true freedom and authority. Antes no. Before, you will not. Analicemos esto. Let's analyze this. Miremos el primer descanso que invita Jesús. Let's look at the first rest that Jesus invites us to. Un contacto que implica recibir. A contact that asks for us to receive. Así comienza nuestra vida cristiana, That's the same way our Christian life begins, con un encuentro personal con Cristo. with a personal encounter with Jesus. Usted ni yo somos cristianos por asistir a la iglesia. You and I are not Christian because we come to church. ¿O quién se sienta en un McDonald's y se vuelve una hamburguesa? Nadie. Or who sits at a McDonald's and becomes a hamburger. Eres cristiano cuando decides recibir a Cristo como tu Señor y tu Salvador. You are a Christian when you decide to receive Jesus as your Lord and Savior. Ser cristiano no es aprender una doctrina. Being Christian does not mean to learn a doctrine. Ser cristiano no es cuando te unes a un grupo. To be a Christian does not mean when you join a group.
O no se hace cristiano por hacer una oración. Or you're not simply a Christian just because you make a prayer. Es conocer a Cristo. It's to know Christ. Todas las demás cosas que hablamos y muchas otras son importantes, Everything else that we spoke about and other things are important, pero todas ellas son el resultado de haberse encontrado con Cristo. but all those are the result of being able to find yourself with Christ. Mire, Jesús siempre está disponible para todos, Listen, Jesus is available to everyone en todo lugar in every place y en todo momento. and any moment. ¿Cuántos saben que es verdad? How many of you know that is true? Él está disponible, He is available. pero eso no indica que todos le conozcan ni lo vivamos en todo momento. But that does not indicate that we all know him or live in. Hechos 17:28 declara. Acts 17:28 declares. Recordemos que Pablo está en el Areópago y está declarando esto Let's remember Paul's declaring this a una cantidad de gente que no conocía todavía al Señor. to a quantity of people that they did not know the Lord. Le dice, en Él vivimos, en Él somos y en Él nos movemos. And he said, in him we live, and in him we are, and in him we move. Él está en todo lugar. He is in every place. Dios está en todo. God is in everything. Pero nadie puede descubrir a Dios de verdad si no es por el Hijo. But no one can truly discover God if it's not through the Son. Y es aquí donde Jesús nos hace esta invitación. And this is where Jesus makes this invitation. Venid a mí. Come to me. Y cuando nos apartamos de nuestros propios caminos, And when we apart ourselves from our own paths, cuando dejamos de estar persiguiendo nuestra propia voluntad when we stop going after our own will, y lo buscamos a Él, and we look for him, allí está disponible Jesús. there Jesus is available. Él está esperándonos. He is waiting for us. No podemos verlo, We can't see him, pero comenzamos a experimentar a través de aceptar ese llamado de Cristo. but we begin to experiment that calling of Christ. Empezamos a experimentar una transformación en el corazón We begin to experiment a transformation within the heart que nos enfoca en Él. that focuses ourselves in him. Ahora, esta invitación de descanso, Now, this invitation of rest, Jesús la hace para dos clases de personas. Jesus makes it for two certain people. Los trabajados y los cargados. Those that are hardworking and those who are burdened. ¿Quiénes son estos? Who are these? ¿Estamos allí representados nosotros? Are we there being represented? Mire, los trabajados que Jesús habla aquí Listen, the hard workers that Jesus is speaking of here se refiere a todos aquellos, is referring to all those, sea hombre, mujer, anciano, adulto, niño, joven, whether it be man, woman, adult, young, child, or adult, que de forma consciente desea ser bueno, that in a conscious way they desire to be good. desea buscar el bien. They desire to look for the good. Aquellos que buscan el camino de hacer lo correcto porque temen al mal. The ones who desire to do good because they fear evil. Se esfuerzan en tener vidas correctas. They put in effort to have correct lives. Son aquellos que obedecen la ley. They obey the law. Les gusta estar en la verdad. They like to be in the truth. Evitan los problemas. They avoid problems. Tratan de vivir la buena moral y el orden. They try to live morally correct and Haz- order. Hacen lo mejor que puedan con la esperanza de que les vaya bien agradando a Dios. They do the best that they can, hoping that they are pleasing God. Pero se encuentran en momentos que es un trabajo bastante aburrido y duro. But they find themselves in jobs that are very boring and tiring. En algunos momentos se cansan de siempre estar haciendo lo correcto. And at some moment, they grow tired of always doing what is right. En especial cuando tú haces lo correcto y recibes mal por lo correcto que estás haciendo. Especially when they do what is right, but they receive something bad for doing what it was right. O en especial cuando sientes que estás nadando en contra de la corriente. Or when they feel like they're going and swimming against the current. Parece que nadie más quiere hacer lo bueno aquí, me toca solo. It seems like no one else wants to do good, it's just me. Pero sigue y se desanima.
but they keep on going and they become discouraged. Es un trabajo aburrido y duro. It's a very difficult, boring job. Oh, parece que no vale la pena. It looks like it's not worth it. Si usted lee el pasaje, ahí donde está Jesús, había muchos del pueblo de Israel así. If you look at the passage there, there's many people of the people of Israel there. Ellos intentaban de verdad vivir vidas buenas que agradaran a Dios. They truly intended to live a life that pleased God. Muchos versículos nos lo enseñan. Many verses shows us. En Malaquías hay una porción donde dice que los que temían al Señor. In Malachi, there's a passage that says that those who fear the Lord. Porque el Señor dice, ustedes están diciendo que para qué servir a Dios. And you guys are saying, what is it worth serving God? Hago lo bueno y los que hacen mal les va bien. I do what is good, but those that are doing wrong, good things are happening to them. Así hay muchos pasajes en la palabra. Many passages in the word like that. Muchos de ellos intentando vivir vidas correctas. Many who are intending to live good lives, Pero no lograban tener lo que deseaban. but they aren't able to achieve what they desired. Y se cansaban al ver la maldad de otros. And they grew tired seeing the evil of others. Y así hay muchos cristianos, sabemos muchos cristianos hoy en día. And now there's many Christians in that same way. Se portan bien para el Señor. They act good for the Lord Porque el Señor dice que yo debo hacer esto y yo lo hago. because the Lord says, I need to do this, so I'm going to do it. Y nos desanimamos al ver tantas cosas difíciles. And we become discouraged seeing so many difficult things. A esos Jesús es los que le dice, Those are the ones that Jesus is speaking to. vengan a mí todos los que trabajan y se esfuerzan Come to me, all those that force themselves por hacer el bien. to do the good. Aquellos que trabajan. Those who work. De la misma forma como le hablaba a ellos, In the same way that he spoke to them, ven de un pueblo desgastado tratando de hacer lo correcto. he sees people that are tired looking to do what is correct. Él sigue invitando a todos aquellos que se esfuerzan a hacer lo bueno. He keeps on inviting those that strive to do good. Vengan a mí. Come to me. La segunda clase, el segundo grupo son los cargados, The second category of people are those that are burdened, los agobiados. the overwhelmed. Estos son los que de una u otra forma se han desbordado por sus vicios, por sus vacíos. These are the same people that have been overwhelmed by their own emptiness. Se han entregado a sus propios placeres They have been taken by their own pleasures, y han caído en sus desenfrenos. and they have fallen into a break. Y aunque estén allí, están sumergidos en su maldad That even though they're there, they're submerged in their evilness, y de forma secreta están hartos de su vida y sin esperanza. and in a secret way, they are sick of their lives. De estos, había muchos escuchando a Jesús allí. Of these, there's many of them that were listening to Jesus. Muchos sacerdotes estaban viviendo en perversión Many people that were living in perversion. y aún así decían buscar a Dios, And even though they were living that way, they decided to look for God. pero vivían anulados ellos mismos. But they lived overwhelmed. Y así existen muchos hoy. And many exist in that way as well. Pecadores agobiados por su propia maldad. Sinners governed by their own evil. Viviendo, sabiendo de Dios, Living and knowing of God, pero viviendo vidas que no tienen sentido. but living lives that have no meaning. Sumergidos en sus pensamientos y en sus contradicciones. Submerged in their own thoughts and their contradictions. Dicen una cosa y hacen otra. They say one thing and do another. Gracias. Abrumados por sus propios vacíos They are overwhelmed by their own emptiness y por la falta de sentido en sus vidas. and by the lack of meaning in their lives. Agobiados por la frustración en su vida. Overwhelmed by the frustration in their lives. A estos también les dice, To these he also says, vengan y yo les haré descansar. come and I will give you rest. Literalmente les dice, los voy a aliviar Literally telling them that he will relieve them en el original. in the original. El descanso ofrecido The rest that is offered siempre llega a estos dos grupos, always goes to these two groups. con la persona que comprende lo que necesita With the person that comprehends what they need y que sabe que eso solamente lo tiene Jesús. and they know that only Jesus has this. Que Jesús
ya hizo todo lo que él necesitaba that hacer. Jesus did everything that he needed to do. ¿Se esfuerza usted por ser lo suficientemente bueno y correcto? Do you put the effort in order to do what is good? Te pregunto, ¿se esfuerza usted por hacer las cosas como conviene? I ask you again, do you force yourself to do things that to your convenience? Eso está bien, That is good. pero ya no te midas con eso. But don't measure yourself anymore with that. Jesús nos ha acreditado su bondad. And Jesus has credited us his bountifulness. Y cuando te da esa bondad, te permite ver todo desde otra dimensión. And when he gives us that plenitude, we are able to see it from a different dimension. Y en esa dimensión te das cuenta que tus esfuerzos por ser bueno están muy lejos de lo que Dios pide. And in that dimension, we can see that the effort that we put in is far away in what God asks of us. Y por eso siempre nos quedamos cortos. And that is why we always fall short. Y sentimos que nos falta algo. And we feel like we are missing something. Entonces se torna aburrido y pesado. So we become bored and burdened. Ir a la iglesia para lo mismo. Coming to church for the same thing. Ir a orar otra vez para lo mismo. Go and praying for the same thing. Pero ¿para qué si todo sigue igual? But why if everything is staying the same? Eso me carga y me desanima. That gives me burdens and discourages me. Pero Jesús te da su justicia. But Jesus gives you his justice. Es decir, toma tu esfuerzo y te da su fuerza. As to say, put in the effort and he'll give you his strength. Y comienzas a darte cuenta de un sentido de libertad que antes no existía en tu corazón. And you become knowing a feeling of freedom that you did not have in your heart before. Y entonces te sientes libre para hacer el bien. So you feel free to do what is good. Ya no es algo que tú intentas hacer, It's no longer that you just intend to do, porque no estás buscando esforzarte para agradar a Dios, because you are no longer forcing yourself to please God, sino porque es Jesús ahora el que hace mi vida a través de mí. but it is now Jesus who makes my life through my life. Él agradó al Padre. He is the one who pleased the Y Father. cuando yo permito su operación en mí, es la bondad de Cristo delante del Padre. And when I allow his operation within me, it's the bountifulness Y to the entonces Father. comienzas a sentirte amado e impulsado por Dios. So you begin to feel loved and impulsed by God. Te sientes aceptado por Dios. You feel accepted by God. Dejas de intentar una y otra vez con tu propia justicia, con tu propia justicia, con tu propia justicia. You stop intenting with your own justice and your own justice and your own Y justice. empiezas a confiar en su justicia, And you begin to trust in his justice. y esa justicia empieza a cambiarte en todo sentido. And that justice begins to change in all sentiment to you. Estabas en descontrol, You were out of control, viviendo la ansiedad y el desenfreno de la vida, living in anxiety, produciendo una vida manchada y en mal. living a life that was marked by evil. Necesitamos entender este llamado de Jesús. We need to understand this calling of Christ. Él quita la pena y quita los vacíos. He takes away shame and emptiness. Así que podemos descansar en lo que Jesús ya hizo. So we can rest in what Jesus already did. Todo esto es lo que Pablo llama All this that Paul speaks of, tener paz con Dios. to have peace with God. Y esa paz es la que trae alivio y esperanza. And that a peace is what brings relief and hope. Pero hasta aquí ese es solo el comienzo. But until that point, it is only the beginning. Y muchos creen que hasta aquí fue y se quedan allí en ese nivel. And many people think it's just until this and they stay at that level. Aceptar a Jesús como mi Señor y Salvador. To accept Jesus as their Lord and Savior, Aceptar su perdón por mi maldad. accept his forgiveness for my evil. Reconozco que soy débil I recognize that I am weak y empiezo a recibir su fuerza. and I begin to receive his strength. Y ya, And that's it. ya no necesito más. And don't need anything else. No, eso es frenarse. No, that's just stopping. Eso es como quedarse solamente con la respuesta de la novia cuando le dice, sí, seamos novios. That's like just only receiving the answer of the girlfriend, yeah, let's be boyfriend and girlfriend, and that's it. Y de allí no avanza para más, no le coge la mano, no le da un beso, no la invita a salir, no le hace nada. And then you don't do anything after that. You don't hold her hand, you don't go out to eat, you don't kiss her. Sí, ya somos novios, pero hace como un año no la veo. Yeah, we're boyfriend and girlfriend, but we don't see you, I haven't seen you in a year.
Siempre hay un más allá. There's always something more. Ahora debes descubrir. Now we need to discover. Recibes el perdón y piensas que ya está, ya fui perdonado. You receive the forgiveness and you think, yep, that's it. I've been forgiven. O ya recibí el perdón de Dios, ahorita todo estará en completa paz. I have received the forgiveness of God and now everything is in complete peace. No necesito nada más. I don't need anything else. Ya Jesús todo lo hizo por mí. Jesus did it all for me. Él pagó todo por mí. He paid everything for me. Y de verdad sientes la certeza de su amor. And you really feel the certainty of his love. Te sientes como nuevo You feel new. y te dispones a vivir, a seguir tu vida común y corriente You strive to live your life currently and correct con la alegría que produce ser un hijo de Dios. with the happiness that produces from a child of God. Pero comienzas a darte cuenta que poco a poco But you begin to notice little by little, empiezan a exigir exigencias que no te agradan mucho. they begin to ask of you excellence that does not please you. Donde Él comienza a decirte, Where he begins to tell you, ya no más así. don't do that anymore. Ahora lo vas a tener que hacer así. Now you're going to have to do it like this. Ya esto y esto no puede ir más en tu vida. This and that no longer can be in your life. Vas a tener que cambiar esta conducta. You're going to need to change this conduct. Vas a tener que cambiar estos hábitos. You're going to need to change these habits. Y te das cuenta por su espíritu que algo pasa dentro de ti cada vez que decides no obedecer. And you begin to notice something happens each time that you don't do what you're supposed to do. Tus ojos empiezan a abrirse a una conducta propia que antes no discernía de ti mismo. Your eyes begin to open. Otra vez? Empiezan tus ojos a abrirse a una conducta tuya que antes no entendías, Your eyes begin to open in a conduct before you did not do, que antes no veías. before you did not see. Es que yo soy muy bueno. But I'm very good. Y Dios te dice, ok, ¿vas a cambiar esto? But the Lord says, okay, but you're going to change this. Ah, no, No, no. no, Eso te hace mal. that makes you bad. Vas a cambiar este hábito You're going to change this habit porque ni te ayuda a ti ni ayuda a otros. because it does not help you or others. Ah, no, No, esto no me gusta. I don't like that. Y empiezas a comprender que hay circunstancias que empiezan a apretarte. And you begin to comprehend there are circumstances that become to push you. Y comprendes que no puedes seguir en ese punto, And you begin to understand that you cannot keep on going at the same point. que eso estorba. That disturbs you. Y empezamos a darnos cuenta que tenemos faltas de amor y aceptación por otros. And we begin to realize that we lack in forgiveness and accepting of others. Que hay zonas con dureza que se resisten en nosotros That there are areas within us that resist a las cosas que Dios te está pidiendo que hagas y entonces las evitamos. to which God asks of us that we need to do so we avoid it. Y comienza a incomodarte. And we begin to be uncomfortable. Y te empieza a incomodar el Señor. And the Lord begins to make you uncomfortable. Y aquí es donde muchos salen a echarle la culpa al diablo. And here is where many people go to put blame on the devil. Le echo la culpa, echo fuera el diablo y ya me siento mejor. I cast out the devil and I feel better. Pero ahí sigue el Señor diciendo, cambia esta conducta. But the Lord is still there saying you need to change this conduct. Cambia este patrón. Change this pattern. Y empiezan a suceder cosas inesperadas. And things begin to occur that you were not expecting. Y tú dices, pero buscando a Dios y me sale todo esto tan malo. And you're like, I'm looking for God and all these bad things are happening. ¿Y por qué estoy haciendo esto? ¿Y por qué se levanta este problema? Because I'm doing this, why is this problem, why is there this problem? Cosas que no esperan, pero te empiezan a poner a prueba. Things that you did not expect, but they begin to test you. Y empiezan las tentaciones a hacerse visibles. And the temptations start to become visible. Vuelve al lugar donde saliste. You go back to the place you came from. No corras, haz lo que quieres. Don't run. Do whatever you want. Defiéndete. Defend yourself. Sácale la lengua. Take out their tongue. Trátala mal. Treat him bad. Trata mal a ese esposo. Treat bad your husband. Se lo mereces. They deserve it.
Y comienzas a incomodarte y acomodarte and you begin to be uncomfortable and uncomfortable por cosas que empiezan a suceder. Y tú dices, esto no tiene lógica. of things that start to occur, and you're like, this has no logic. ¿Por qué cuando estoy buscando al Señor? Why when I'm looking for God? Y nos damos cuenta de la segunda etapa de ese descanso. And we begin to notice the second stage of that rest. Un control que te está llevando a un descubrimiento A control that is taking you to a discovery que antes no veías. that before you did not see. Y es en ese punto And it's at that point que el descanso que Jesús nos está ofreciendo ya no es como Salvador. and the rest that the Lord was offering to us is no longer of a Savior, Ahora es el descanso del Señor, but now it is the rest of the Lord, donde Él está ejerciendo su derecho como mayor y como experimentado. and where He's exercising His right as greater. Porque a veces cogemos el yugo de Cristo, Because sometimes we take the yoke of Christ, pero pensamos que nosotros somos el buey mayor y experimentado. Cristo, ¿me sigues? Voy but a we explicar think we're cómo the es ones that are greater. Jesus, you follow me. eso. Jamás. Never. Y te das cuenta que tienes solo dos opciones. And you start to realize you only have two options. O sigues llevando tu propio yugo You keep on taking your own yoke y sigues sin descanso, and you go without rest, o llevas su yugo y hallas descanso. or you take the yoke of Christ and you find rest. Y te comienza a dejar claro que has vivido toda tu vida engañado, And you begin to realize that you lived your life being lied to, pensando que usted se las sabía todas y que siempre tiene el control. thinking that that you knew it all and you had all control. Y el Señor te empieza a hacerte sentir limitado And the Lord begins to make you feel limited para que comprendas hacia dónde está la libertad. in order for you to understand where freedom it truly is. Él te va quitando la venda de los ojos que te hace creer He keeps on taking off the blind. He keeps taking the blindfolds off of you, que te perteneces a ti mismo. of you thinking that you belong to yourself. Y Él dice, no, And He says, no, yo soy tu Señor. I am your Lord. Yo soy quien te formó. I am the one that formed you. Yo soy quien te perdonó. I am the one that forgave you. Y ahora soy el que te lidero. Now I'm the one that leads you. Ya no son tus asuntos, It's no longer your own situations. son mis asuntos. It is my situation. Y empieza a enseñar que Dios es solo Él, Dios. And He begins to show you that He is God. Y que no es solamente un ayudador temporal. And it's not just a temporary help. Es mi Dios para cuando lo necesito. He is my God, but only when I need it. Y cuando no, déjeme, Señor, yo me encargo. And when not, just leave it alone. I'll take care of it myself. Y empieza a explicarnos quién es el Señor. And He begins to explain to us who the Lord is. ¿Por qué hace esto el Señor? Why does the Lord do this? Porque necesita transformarnos para darnos utilidad, Because He needs to transform us in order for us to be utilized, para que podamos tener propósito en su reino. for us to have purpose in His kingdom. Cuando eres cristiano y vives sin propósito, vives sin nada. When you are a Christian and you live without purpose, you live for nothing. Hermanos, el propósito es pasar de redimidos a redentores. The purpose of this transformation is to go from redeemed to redeemers, Convirtiéndonos en sus instrumentos converting ourselves into His instrument para realizar la obra que Él vino a hacer al mundo. to realize the work that He came to do on this earth. Es decir, It's to say, ser de salvación para otros y no de perdición y desesperación para otros. to be of salvation for others and not just of waste. Algunos piensan, no, es que yo no cambio porque Dios me usa así. Some people think, no, I don't change because God uses me that way. Dios me usa como la piedra del zapato de los hermanos. God uses me like the rock in my brother's shoe. Yo estoy aquí para exprimir a los hermanos. I am here to squeeze others. Hermano,
La palabra dice que cada uno recibirá según sus obras, no se mienta. The word says that each of us will receive according to their works. Y otra cosa que dice su palabra es que usted ni yo somos el Espíritu Santo para nadie. And another thing he says is you and I are not the Holy Spirit for other people. Hace tiempo atrás, Some time ago, no en esta iglesia, not at this church, estaba en otra iglesia yo, I was at another church. me había tocado, como todo domingo, madrugar. It came in the early morning. Había dirigido la alabanza en 2 servicios. I have directed the worship in 2 services. Había predicado también esa misma ocasión en los 2 servicios. And that same occasion, I had to preach in both services. Había atendido a las personas que vienen por primera vez. I have attended the people that came for the first time, Y había orado por algunos hermanos. and I've prayed for some. Y cuando ya todo el mundo se estaba yendo, And then when everyone was leaving, estaban los hermanos Ujieres recogiendo las cosas. the ushers were picking up things. Yo estaba tan cansado, I was so tired. mis piernas me dolían My legs were hurting, y tenía unas ganas de hacer pipí. and I had the need to go to the bathroom. Y terminé y yo salgo corriendo para el baño. And I ended and I went straight forward to the bathroom. Y ahí había una persona y me dijo así: And there was a person there, and they told me this. Rafael, por favor, saca esta basura afuera. Rafael, can you please take this trash outside? Un hermano. Brother. Yo me quedé como que dije, ok, la voy a sacar. And I just stood there in like shock, and I was like, okay, I'll take it out. Cogí las 3 bolsas de basura, I took the 3 trash bags. salí de la iglesia y me di la vuelta hasta tirarlas en el container. I went outside the church, and I went all around to throw them in the container. Y yo iba como que, Dios. And I went like, God, Pero no importa, tiro esas bolsas y me voy. it doesn't matter. Just throw away the trash, and then I left. Entré, me estaba debatiendo I was battling within myself, y estaba este hombre allí esperándome que entrara. and this man was waiting for me to come. Y me dijo, qué bueno, te estaba probando. And he said, oh, how good, I was testing you. Yo no le quise contestar nada, I didn't want to answer him anything. pero en ocasiones pensamos que tenemos la obra del Espíritu Santo. And on occasions that we think we have the work of the Holy Spirit, Nadie tiene que probar a nadie. no one has to test anyone. Nadie tiene que probar a nadie. No one has to test anyone. Es el Espíritu Santo quien prueba los espíritus. It is the Holy Spirit that tests the spirits. Yo puedo simular, I can simular. disimular, fake. Oh, I can pretend or fake it. Yo puedo sacar la basura I can take out the trash y tener toda la altivez guardada en mi corazón. and have this pride hidden in my heart. Aquí es donde Jesús trabaja ese cambio. Here's where Jesus works in that change. Y solo se logra ese descanso en la crisis. And that rest is only achieved in crisis. O me someto o me rebelo a Dios. I either submit or I rebel against God. Si me rebelo a la orden de Dios, If I rebel myself to the order of God, a la orden que Jesús me da, the order that Jesus has given me, poco a poco me empiezo a dar cuenta que comienzo a perder la paz y el descanso. little by little start noticing that I am losing that peace and rest. Y entramos a valles de duda, And we go through valleys of doubt, de confusión, of confusion, de intranquilidad. of intranquility, Y no encontramos ninguna felicidad. and we find no happiness at all. Así usted cante todo el día alabanzas. No matter if you sang worship songs all day, Se le va la paz. your peace is gone. No encontramos felicidad. We don't find happiness. Muchos hemos experimentado este punto Many of us have experimented this point, y sabemos que es completa verdad. and we know that is true. Y si continuamos allí, And if we continue there, obstinados a hacer nuestro pensamiento, opposed to do our own thoughts, descubrimos que nos vamos poniendo fríos y secos. we begin to notice that we grow cold and dry, Y perdemos la vitalidad de hacer y vivir en libertad. and we lose the vitality of living in that freedom, Y no deseas la vida. and we don't desire life. Y el mal comienza a llamarnos. And evilness starts to call us. Y aunque usted se doblegue y empiece a vivir ese mal, And even though we start to live that evil,
ahora se siente peor desorientado Now we feel even worse and disoriented. y se hace más grande el vacío. And the emptiness becomes even bigger. Y entonces le empieza usted a tener que ponerse la máscara del cristiano, So now you put on the mask of the Christian. no la máscara del zorro, Not the mask of Zorro, sino la máscara del cristiano. but the mask of the Christian. La fachada de la paz y el gozo. The fachada? La máscara de la paz y el The gozo. facade. Pero por dentro se siente vacío, desubicado e incompleto. But inside we feel empty, disoriented. Y usted se empieza a sentir como hipócrita. And we begin to feel like a hypocrite. Pero si en cambio aceptamos su yugo, But if we accept his yoke, su señorío, his lordship, su amor que guía, his love that guides, dos cosas comienzan a suceder. two things begin to occur. La primera es que comenzamos a aprender. The first thing is we begin to learn. Él lo dice, aprendan de mí. He says, learn from me. Comenzamos a entender muchas cosas. We begin to learn many things. Comenzamos a entender los secretos de nuestra vida. We begin to understand the secrets of our lives. Muchas verdades comienzan a florecer delante de nuestros ojos. Many truths begin to flourish within our eyes. Y empezamos a darnos cuenta cuán afanados y turbados vivíamos. And we begin to notice how disturbed and anxiety we lived. Y nos damos cuenta, uy, de un problemita así. ¡Bah! And we notice like such a little problem causes us to go, ¡Ay, sálvese quien pueda! who can do this? Salió una circunstancia y se hizo ¡bu! ¡Ay! Circumstances come and you're like, Y nos damos cuenta, and we begin to notice wow, cuán afanado y turbado he vivido. how anxious and disturbed we lived Con cosas tan simples. with things so simple. Me doy cuenta de los secretos de la vida. I begin to notice the secrets of life. Y allí dices, yo no quiero volver atrás. And there is when you start to say, I do not want to go back. Porque la perspectiva cambia. Because the perspective El changes. corazón cambia. The heart changes Y te hace libre. and makes you free. Por causa de haber obedecido lo que Jesús decía. By the cause of living what Jesus had said to live. Y en esa libertad comienzas a entender. And in that freedom, we start to understand No cosas de ti mismo, not things of yourself, porque las llegas a entender, because you do learn to understand them, sino que puedes comenzar a entender las ataduras y las luchas que otros tienen. but you begin to understand the fights and struggles that others have. Y entonces comienzas a ponerte en sus zapatos y a orar por otros. So you begin to start putting yourself in their shoes and start to pray for them. Pero ahora no así como que, uy, sí, Señor, cambia a mi esposa porque no la cambio yo. It's no longer, God, change my husband. If not, it's going to be me. Ahorita comienzas a tener una carga genuina en tu corazón porque sabes lo que es la debilidad. Now you begin to have a genuine burden because you know what it is. Tus ojos se abren y empiezas a discernir el mundo espiritual que te rodea. Your eyes are open and you begin to discern the spiritual life around us Con una agudeza que antes no tenías. with a sharpness that we did not have before. Y entiendes los conflictos espirituales que se están causando detrás de cada vida. And we begin to understand the spiritual conflicts through every life. Porque el Espíritu Santo se convierte en nuestro maestro. Because the Holy Spirit begins to become our teacher. Recibimos su enseñanza por haber aceptado el yugo de Cristo sobre nosotros. We receive his teachings because we accept the yoke of Christ. Y brota la verdadera y profunda libertad que hay en Cristo. And true freedom starts to sprout that is in Christ. ¿Cuál es? What is it? La mansedumbre y la humildad. Meekness and humbleness. Son los secretos de la belleza interior. It's the secret of the internal beauty. Una belleza que solo puede ser recibida por obra del Espíritu Santo. A beauty that can only be received through the work of the Holy Spirit. Y comienzas a brillar en todo lugar donde llegas. And you begin to shine every place that you go to. No por ti, Not because of you, sino por la belleza de la obra de Cristo en ti. but because of the beauty of the work in Christ in you. ¿Qué es la mansedumbre? What is meekness? Es fuerza bajo control. It is strength under control.
¿Qué es la humildad? What is humbleness? Es capacidad de ser bien para otros. It's the capacity to do good for others. Aprended de mí, Learn of me, que soy manso y humilde. for I am meek and humble. Y allí es donde se descubre ese segundo descanso. And that is where we discover that second rest. Este es el descanso que Dios da para el alma, This is the rest that God gives for the soul. que es muy diferente al primer descanso. That is very different from the first rest. El primer descanso tiene que ver con el espíritu del hombre, For the first rest has to do with the spirit of man. es decir, la salvación. It's to say salvation. Te vuelve a paz con Dios. He brings you to peace with God. Pero el segundo descanso que Jesús habla But the second rest that Jesus speaks tiene of que ver con tu alma, has to do with your soul, que es el ser de cada uno de nosotros. which is the being of each and every one of us. Y esto es lo que nos nivela internamente. And this is what levels us. Te lleva a madurar, It takes us to maturity, a ver la vida desde otro nivel, to see life in a different level, a no ahogarte en todo conflicto to not drown in every y conflict, te hace vivir en libertad, and allows us to live in freedom, en un verdadero y completo descanso. in a true rest. Y ese es el llamado de Jesús para todos nosotros. And that is the calling of Christ for all of us, El llamado a su descanso. the calling of his rest. ¿Lo estamos viviendo Are we living it? o seguimos afanados y turbados, Or are we still afflicted and disturbed, cansados y trabajados? tired and overworked? ¿Lo estamos viviendo? Are we living it? Pregúntese usted.